Trí dó híon áid beo dí raibh seo bliain ag léamh na cínlínte na bhuíochta as Meiriceá don déirdaoin an taon óláid ag mí febhra rá bhíle sa sé díog. Well, tá ó bhí mé gíre seo lorganis tá an comórtas ag gaire níos ní mé dearmad camera díana. One second. Seo é. Bhí me caint liom féin a beanúisteach dir an dáthúil ar an féin muna dhéanam seo. Go me chur písa chárta ar an scálainn anas nach mai mé an mé féine eicáil agus tá gom mai sin beag an í neisteachtaífach. Sin é. Tá comórtas a gairí níos géire do Hillary Clinton in Nevada agus na réamhthócháin ag teanna línún sin. Tá súil ag le teacht reis, teacht níor béidir, sa réis bua Bernie Sanders in New Hampshire. Ach tá Bernie Sanders inis neartathe ag an mua in New Hampshire agus é féin ag tuairteáil ar phróbha nua in Nevada stát tá ilghnéoch go maith sin a méid faoi sin. Tá thuras agus cá cóisiúr os cór na boblachtánach agus iad ag taisteal ó dheas. Bhí réamhthócháin in South Carolina ach go siúd. Bhí Trump ag tuairteáil ar ionsaithe ach bhí na honsaí thóirí a tuairteáil ar ionsaithe freisin. Tá riant iarthóidí éirithe as, deire Chris Christie Sanyon seo New Jersey amach, agus deire Carly Fiorina amach. Ach man na bhfuil dul móram tá cúigear nó mar sin fósán, níos mó béidir. Tá go leor daoine caint faoin vírus seo i Meiriceá heas agus Meiriceá láir Zika. Is cosúil go dagan tinis, go dagan galar inchine agus galar chluiginas tá tinus musha. Bheitcha sagad go bhfuil sé leabhar tar éis déit san hóna nach mach. Riocht, éidir. Sin is ar a folklóid. Tá tugann sé nó ní mailim an focail sin tinnis galar dar ben na microcephaly nach bhfuil an réilge agam dóach. Más féidir leat é eistú a réis cílinn sé cloigin beg. An cuma le muintir carnivals na Brasília is cosúil gur cuma. Níl siad ach ag chur gúil orthu féin ar bhain cóchaitheann. Cé go bhfuil ráhaí go maith
go leor a mófuin vírus is bheag a chóirle atá techt lucht an ragarne ga me leisciil. Caithimir a cheiceilin seo. Lucht an ragarne, lucht na scléipe Meiriceá agus níach erid na fríide den níachas erid na fríide den bheagachtach orthu go fóil. So sé Zika an Meiriceá. Céird a chuideach ragarneoirí na Brasília a chóirle. Tá siad de pleanol seo le blian an ústear tá pectorálainn de ghamsúirí as scail samba na sráideanna in Rio de Janeiro. Tá an roinn dlí agus céirte chur dlí churann dlí Ferguson, Missouri. Níos lú ná lá tríis gur chuir sús, gur chuir an chathair sin sús de Chéad focail tá bhfuil minéachar chóréiteach sné. Tá si tríis chóréiteach a dúiltú díobh chóras dlí chóras cirt na carach ol chóideú agus is mór trúir sin. Agus os rud é nach bhfuil an charsásta an tal chóirú sin tá an stát federálach, an tír federálach, an chóras federálach chur dlí arb agus an ceart ar fad acu. Meiriceá go man gcuimhin leat céir do hála in Ferguson, Missouri, Mario duine bháin sílim go neamhrócairech nuair a scaoil pólíní le fear gurm neamharma sílim agus nár chuireadh an dlí a bólín cé gur léir gur bhhair sé an fear sin go neamhrócairech. Ó chu sinna méid as Ferguson. Bhí an stáití an tathe ag súil tionchar a bheith heacha ber tSiria taréis an chugaí. Ach tá Rúis taréis tolle faoin tionchar sin. Os rud é ihir é héin go bhfuil gach cuma ar a scéal go bhfuil a gairí go maith le rialtas na tSiria taréis ládar na Rúise bheith churtha isteach agus Meiriceá go mhíhir dó. So leannaí mé ra. Tá chuid ba Clinicí Toirchis le feiceáil timpeall na stát. Agus an rud b'fhéidir nach léir fúthab ná gur Clinicí iad seo atá bunathe éitic na crístíochta. Túirí siad tástáil Toirchis duit agus túirí siad chuirí siad chomhairle ort faoi heirichas agus túirí siad clúdaoine duit fiú taréis an páiste a chuir an síl. Ach an rud nach níl siad ná chomhairle a chur ort i dtaobh ginmhile.
éan siad, éimíonn siad eolas dáthúirt a thuirt dá na cuairteoirí na clinicí seo. Tá pictiú ré léir chlúdach a New York Times, tá fionachtainna nua déanta ag locht eolas agus dochtúirí I dtíobh néaltrathe. Agus man na bhfuil an focail néaltrú ar eolas agat, ní rah sé eolas amsach irid. Sin an gáalaithe gan ar hendaoine is mó nuair nach féidir leo smaoine bheith geart níos mó. Cabhadil nua in Erfurt Tempelhof síle me Merlin níl sé ainmnithe an seo ach tá sé an úsáid in is ag locht dídin 7,000 acu. Pléas Clinicí in campa dídin sa ní géir Phléasc vert chalíní iad féin san éir le buamaí a bhí ceilte acu faoin na néadaí, war siad 8 agus ráscór eile, agus sé bun agus bar a scéal go réabú an campa dídin is dócha, ní hé sin a focail atá weim. Well, Tsúr marathe I motel in Staten Island. Na lucht na hagóidtíochta in Oregon, héal mé go raibh an agóid seo háartach ní hé tá dram fós sellh an dídean fíorúlra seo in Oregon ach tá gníomhríide chuid an FBI ag bogú ag tímpelú an dídean fíorúlra agus is chosúil nach bhfuil mór an am a fáchaí ag lucht gafa an dídean. Tá an tuachtar an ó bheamad rééis bille caiteachais ógart agus tá sé seo ag chur buile ar choimeadaí ceart go leor. Sean an dóirí na Grammys tá fritaíocht go leor in áirithes na Grammys go fóil, go deimhin is frihharta tá daoine ag bhoga in aine na áirithe ach má tá ritaíocht seo siúil is cosúil go nach naidó leis na sean an dóirí seo. Níidir bhfuil ceart againn rúidbhealacha úsáid nán an fashion, iad is agam. Tá an nuacht an na tuairt le fios go bhfuil sé ársa ag breanú éadaí thuispáint ar a rúidbhealach. Ní mailim rúidbhealach, stáit sé deirí mé. Agus iad a díal níos tíanais na siopaí. Níl is agam céim fá go bhfuil seo ársa, béidir mar eallar an Idirlín. So sin iad na scéalta nuíochta don déardaoine an taonú lá febhra, taonú lá 10 febhra 2017, mar sin idir dálín guím íthha
oribh go léir agus go dtíana chéadú eile go ggódaí díosib.